para calon haji dan hajjah yang saya hormati, aktiviti kita yang kedua, kita digalakkan dan dianjurkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa Arafah. Sebenarnya puasa Arafah tidak disunatkan bagi mereka yang melaksanakan ibadah haji. Ini sebagai keadilan Allah untuk persiapan wukuf. Tapi bagi kita yang tidak dapat menunaikan haji, sangat dianjurkan dan digalakkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengerjakan puasa yang sangat mulia ini. Tentang keistimewaan puasa Arafah, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal di dalam musnad beliau, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaumi Arafah yukaffiru as-sanata al-madiyah wal mustaqbilah. Siyamu yaumi Arafah, berpuasa pada hari Arafah menyebabkan dosa-dosa kita yang telah lewat dan yang akan datang diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di hadis lain baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, man shama yauma Arafah ghafarallahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Barang siapa berpuasa di hari Arafah, yaitu pada tarikh 9 Zulhijjah, Allah Subhanahu wa ta'ala berjanji akan mengampunkan dosa-dosa kita yang telah lewat dan dosa-dosa kita yang akan datang. Berbisa dengan puasa pada hari Asyura. Kalau kita berpuasa pada 10 Muharram, cuma Allah Ta'ala ampunkan dosa kita yang lepas. Adapun puasa Arafah, kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala doublekan? Karena puasa Arafah adalah mustafawiyah, yaitu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedangkan puasa 10 Muharram musawiyah, yaitu dari Nabi Musa alaihi salam. Sedangkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih dimuliakan Allah daripada Nabi Musa alaihi salam. Para calon haji dan hajjah yang dimuliakan Allah, aktiviti kita yang ketiga, para calon haji dan hajjah yang saya hormati, aktiviti kita yang ketiga yang kita kerjakan di bulan Zulhijjah ini, melaksanakan ibadah yang sangat dimuliakan dan digalakkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk dibuat oleh semua umat beliau. Ibadah apa? Ialah ibadah kurban. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam firman beliau, surah Al-Kautsar, inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Wahai kekasihku Muhammad, fasalli, sembahyanglah engkau, salatlah engkau untuk menyembah Tuhan engkau Sang Maha Pencipta, wanhar, dan sembelihlah korban sebagai bukti pengorbanan engkau cinta kepada. Maka pada hari 10 Zulhijjah sampai 13 Zulhijjah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada umat beliau yang berkemampuan
untuk mengerjakan ibadah kurban ini. Bahkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau telah berkurban pada Hajjatul Wada sebanyak 100 ekor kambing yang beliau sembelih dengan tangan beliau yang sangat mulia ini, berjumlah 63 ekor, dan sisanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakilkan kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib yang merupakan sepupu beliau dan sekaligus menantu beliau. Ini ada rahasia. Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyembelih korban sebanyak 63 ekor? Tidak kesemuanya 100 ekor. Rasulullah memberitahu kepada umat beliau bahwa umur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya 63 tahun. Inilah rahasia di balik perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau menyembelih dengan tangannya sendiri hanya 63 ekor. Tentang keistimewaan ibadah kurban ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada putri beliau Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha, "Ya Fatimah, qumi ila udhiyatiki fashhadiha fa innahu yaghfiru laki inda kulli qatratin taqturu min damiha kulla dhanbin amiltihi." Wahai putriku Siti Fatimah yang sangat aku sayang, karena dialah satu-satunya anak baginda Rasul yang sangat beliau cintai. Bangunlah engkau kepada binatang kurban engkau dan saksikanlah penyembelihannya. Sebab Allah Subhanahu wa taala berjanji akan mengampuni segala dosa-dosa engkau pada titisan pertama darah yang mengalir daripada korbanmu. Semakin banyak darah yang kita titiskan, semakin banyak korban yang kita korbankan, semakin banyak dosa-dosa kita yang diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangkan, "Ma unfiqatil wariku fi syai'in ahabba ila Allah min nahrin yunharu fi yaumi 'idin." Akhrajahu Daraqutni. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak dinafkahkan, tidak dibelanjakan uang pada segala sesuatu yang lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari raya ini daripada uang yang dibelanjakan untuk membeli binatang kurban dan disembelih pada hari raya kurban, yaitu 4 hari, 10 Zulhijjah, 11, 12 dan 13 Zulhijjah. Dan riwayat lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangkan, bagi mereka yang melaksanakan ibadah kurban, Allah taala berikan kebaikan bi kulli sya'ratin hasanatun. Setiap helai rambut ataupun bulu yang ada pada binatang kurban itu, Allah Ta'ala berikan satu kebajikan kepada mereka yang mengerjakan ibadah kurban. Semakin banyak kurban yang kita sembelih, semakin banyak bulu-bulu yang kita dapatkan, dan semakin banyak kebaikan yang kita dapatkan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengancam kepada mereka yang mampu tapi tidak mau berkurban. Apa kata baginda Rasul? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Man lam yudahi," barang siapa tidak melaksanakan ibadah kurban sedangkan dia mempunyai kemampuan, maka kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
fala yaqrubanna musallana, jangan sekali-kali mendekatkan diri kepada tempat sembahyang kami. Bermakna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat membenci kepada orang yang mampu tapi dia tidak mau melaksanakan ibadah kurban, sampai Nabi tidak mengizinkan untuk sembahyang berjamaah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Ibnu Hibban. Para calon haji dan hajjah yang dirahmati Allah, mengingat pada ini tahun kita tidak dapat menunaikan ibadah haji disebabkan oleh kita belum dapat panggilan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kabar gembira bagi mereka-mereka yang tidak dapat menunaikan ibadah haji. Ada beberapa perkara barang siapa mengerjakannya, Allah ta'ala kasih pahala ibadah haji dan ibadah umrah. Yang pertama, orang yang melaksanakan salat isya dan sembahyang subuh berjamaah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Qad ja'alallahu lakum salatal isya fi jama'atin ta'dilu hajjatan wa salatal ghadati fi jama'atin ta'dilu umratan." Rawahu Muslim. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagi mereka yang tidak mampu menunaikan ibadah haji, Allah ta'ala berikan amalan yang menyebabkan kita mengerjakan amalan ini. Allah ta'ala kasih pahala haji dengan pahala umrah, yaitu melaksanakan sembahyang isya berjamaah. Barang siapa salat isya berjamaah, maka pahalanya sama dengan melaksanakan ibadah haji. Dan kata baginda Rasul, barang siapa melaksanakan sembahyang subuh berjamaah, maka pahalanya sama dengan mengerjakan ibadah umrah. Amalan yang kedua, barang siapa memperbuat amal ibadah ini, Allah ta'ala kasih pahala haji dan umrah. Ialah kita sembahyang subuh berjamaah, kemudian kita duduk di tempat salat kita menunggu terbit matahari, dan setelah matahari terbit kita melaksanakan salat isyraq. Orang yang mengerjakan perbuatan ini, Allah subhanahu wa ta'ala kasih pahala sama dengan mengerjakan ibadah haji dan umrah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda fi ma akhrajahu Tirmizi, "Man shalla subha fi jama'atin", barang siapa sembahyang subuh berjamaah, summa qa'ada yazkurullah, kemudian dia duduk berzikir mengingat Allah, baik membaca Al-Quran, baik membaca tasbih, tahmid dan sebagainya, sampai terbit matahari. Kemudian dia sembahyang sunat isya 2 rakaat. Allah subhanahu wa ta'ala berikan ganjaran kepada mereka yang melaksanakan ibadah ini, ialah sama dengan pahala ibadah haji dan umrah. Kahajjatin wa umratin tamaini tamaini tamaini, seperti orang yang mengerjakan ibadah haji dan umrah sempurna, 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 kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, amalan yang menyebabkan Allah ta'ala berikan pahala sama dengan orang yang mengerjakan ibadah haji dan umrah, ialah syuhudul aidain, kita menyaksikan 2 hari raya, yaitu hari raya haji dan hari raya fitri. Qala sahabiyul jalil, berkata sahabiyul jalil Makhnab bin Sulaim, apa kata beliau? Al-khuruj yaumal adha ya'dilu hajjatan, barang siapa keluar dari rumahnya ikut sembahyang hari raya haji, maka Allah ta'ala berikan pahala sama dengan orang yang mengerjakan ibadah haji. Dan barang siapa berangkat menunaikan salat Aidil Fitri, maka pahalanya sama dengan orang yang mengerjakan ibadah umrah. Nah, inilah aktiviti kita yang dapat kita laksanakan.
bagi kita yang tidak dapat menunaikan ibadah haji ini, perbanyaklah amal salih pada 10 akhir, terutama dari tarikh 1 sampai 10 Zulhijjah, dan jangan lupa berpuasa pada bulan Arafah. Dan kalau kita berkemampuan, jangan lupa keluarkanlah uang kita untuk berkurban demi kebahagiaan dunia dan akhirat. Inilah yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kesilapan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil mubin, fasalli li rabbika wanhar. Wassalatu wassalamu ala an-nabiyyil mukhtar wa ala alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar. Amma ba'du. Para calon haji dan hajjah yang saya hormati, tidak terasa pada ini malam di Mekkah Al-Mukarramah telah terbit bulan Zulhijjah yang melambangkan pintu pelaksanaan ibadah haji sekejap lagi akan ditunaikan oleh semua kaum muslimin yang telah mendapat jemputan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma'al asaf, saya mendengar dan bersedih. Sangat banyak kawan-kawan kita di Singapura yang belum mendapat izin Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menunaikan rukun Islam yang kelima ini. Namun Allah Subhanahu wa ta'ala yang penuh kasih sayang, jangan kita bersedih, jangan kita kecewa dan sakit hati karena kita tidak dapat datang ke Makkah Al-Mukarramah pada ini tahun. Insya Allah di tahun-tahun yang akan datang Allah Subhanahu wa ta'ala akan jemput kita. Karena peribahasa, ketidak dapat berangkatan kita pada ini tahun merupakan sukses yang tertinggal, dan di balik itu ada rahasia yang pada hakikatnya memberikan keuntungan kepada kita, tapi kita tidak mengetahui apa rahasia Allah yang menyebabkan kita tidak dapat berangkat ini tahun. Walaupun kita tidak dapat menunaikan rukun Islam yang kelima ini di Mekkah Al-Mukarramah, masih banyak ibadah-ibadah yang dapat kita laksanakan sebagai aktiviti kita di tanah air kita Singapura yang sangat kita cintai. Yang pertama ialah mengerjakan amal salih di bulan Zulhijjah ini, tepat pada 10 hari yang pertama. Apa keistimewaan kita beribadah di bulan 10 hari? Apa keistimewaan yang Allah Ta'ala berikan bagi mereka-mereka memperbuat amal salih di 10 awal bulan Zulhijjah ini? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menerangkan dalam sabda beliau, "Ma min ayyamin al-'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhil ayyami ay ayyamil 'ashr." Tidak ada hari-hari dalam satu tahun beramal salih padanya sangat dicintai dan disukai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala seperti orang yang beramal salih di 10 awal bulan Zulhijjah ini.
Para sahabat bertanya, qalu ya Rasulullah walal jihad, wahai baginda Rasul, bagaimana dengan jihad, berperang fisabilillah? Apakah lebih afdal daripada beramal 10 awal bulan Zulhijjah ini? Rasulullah menjawab, qala walal jihadu, jihad pun kalah, kata baginda Rasul, kecuali illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi summa lam yarji min zalika bisyai'in, kecuali seseorang hamba Allah, dia berangkat berperang fisabilillah, membela agama Allah dengan jiwanya, dengan fisiknya, dengan hartanya, namun dia pulang tidak membawa apa-apa, bermakna nyawanya terbunuh di medan laga, jiwanya menghadap Allah di medan peperangan. Inilah yang dapat mengimbangi orang-orang yang beramal pada 10 awal bulan Zulhijjah. Kenapa 10 awal bulan Zulhijjah ini sangat dimuliakan dan dibesarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Ada beberapa hikmah dan rahasia yang perlu kita ketahui. Yang pertama, orang yang beramal dari tarikh 1 hari bulan sampai 10 bulan Zulhijjah, setiap amal salih yang kita kerjakan, Allah Subhanahu wa ta'ala lipat gandakan. Satu amal kebajikan dibalas 700 ganda. Yang kedua, apabila kita berpuasa pada 10 awal bulan Zulhijjah ini, 1 hari saja nilainya di sisi Allah sama dengan orang yang berpuasa setahun penuh. Yang ketiga, anna du'a fiha mustajabun, bagi mereka yang berdoa pada tarikh 10 awal bulan Zulhijjah ini, Allah Ta'ala berjanji akan mengabulkan doa para hambanya. Bahkan di dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangkan tentang kelebihan 10 awal bulan Zulhijjah ini, merupakan afdalu ayyamid dunya, sepaling afdal, sepaling mulia hari dalam setahun. Oleh karena itu Imam Ibn Hibban dan Bazar meriwayatkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, afdalu ayyamid dunya ayyamul ashri, sepaling mulia, sepaling afdal hari-hari di dunia dalam setahun ialah 10 awal bulan Zulhijjah. Aktiviti kita yang kedua ialah melaksanakan puasa.